Halo Sobat YouTube, jumpa lagi dengan Warna-Warni Channel. Hari ini saya akan unboxing paket tas yang saya beli dari Elevania. Saya beli paket ini untuk istri, soalnya kebetulan harganya murah dan lagi diskon. Dari harga 80.000 saya hanya bayar 39.500 rupiah, ditambah ongkos kirim 9.000 rupiah. Jadi total yang saya bayar itu 48.500 rupiah. Pesanan ini cepat sampai karena respon penjualnya cepat. Hanya 2 hari sudah saya terima. Saya sudah 2 kali beli di toko ini, jadi responnya bagus. Jadi saya senang untuk membeli di toko ini. Isi paket tasnya ini disebut 4-in-1, tas lempang wanita atau biasa disebut Korean Style Handbag, PU letter premium. Nah teman-teman, sekarang mari kita buka apa kelengkapan isinya. Ini nanti kita buka, kita lihat bareng-bareng. Nah teman-teman, ini ada 4 nih ya. Yang paling besar ini yang paling besar. Nah ini lihat nih. Ya, terus ada ini yang kecil, ini seperti ini ya. Ini yang ketiga, ini seperti ini tuh. Terus satu lagi nih, dompet kecil nih, lihat, dompet, bisa untuk dompet kartu ATM atau apa ya.
Jadi ada 4 macam, barangnya bagus. Ini lihat ya teman-teman, barangnya bagus, dalamnya ini besar nih. Ada talinya juga ini. Nah ini teman-teman, ini yang besar, ini kan bisa untuk kalau kita keperluan bawa barang yang banyak nih, yang macam-macam nih ya, nih karena besar nih. Terus ini yang kedua, ini kecil tapi ada talinya, ini bisa kita pasang di sini talinya. Ini kalau kita pergi hanya sebentar, terus untuk bawa ya barang sedikit lah, santai. Yang santai ini ada talinya di sini, pasang di sini nih. Terus ini dompet nih, dompet ini bisa kita isi ya, lumayan lah segede gini ya, untuk ya uang-uang kertas bisa. Terus yang keempat tuh ini bisa kita isi untuk ya bisa KTP, kartu ATM atau apalah gitu nih. Jadi dengan harga 39.500 rupiah kita dapat 4 macam ini ya. Jadi murah tapi barangnya bagus, banyak dan bagus ya. Makasih teman-teman sudah nonton video ini. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Jangan lupa pula pencet tombol lonceng biar kalian dapat notifikasi setiap kali Warna-Warni Channel upload video baru. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dah.